كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хош гелдигиз, аявлу дин къардашларым, къарагъан къардашлар, къызардашлар. Аллагьу Таала бу охулагъан гьадислени бизге бугюн баракат этсин, къабул этсин, я Аллагь. Сонг гьар бир бусурман адамны яхшы муратларына Аллагьу Таала етишдирсин шу болгъан мажлисни гьюрметинден, баракатындан. Бугюн 15-нчи июль айда, 2024-нчю йыл. Гьадислерден гелебиз. 167-нчи бёлюк, 959-нчу гьадис. Дагъы бу гьадислер гележек, иншааллагь. Гьар уьч адамны болсун арасына, сапар чыкъсын, яда уьйде болсун, яда бир ишде болсун, бирче этилеген затда арасында биревню: «Сен арабызда уллубузсан, сен айтгъан кюйде юрюжекбиз», — деп шолай сайламакъ. Ва шону сайлагъан сонг, шону айтгъанын этмек. Неге тюгюл эсе, бар затда бир йимик, бар халкъны гьакъылы бир болмай чы дагъы. Арасына къарап сайлап, сен, устан буса, устаны арасына бири арив бажарагъаны бола. Муна сен айтагъан кюйде этежекбиз. Мушавара бары да этсе де, итог, гьа, шу бири айтагъан кюйде. Сапаргъа чыкъгъан заманда да мушавара этсе де, гьа, нечик этсе яхшы, не этсе яхшы деп айтагъан буса да, ахырда бириси айтгъан кюйде этме герек. Олай болмаса, сапаргъа чыкъгъанлар гьариси гьар якъгъа яйылып къала, дагъы сапар янгыз гетме тюше гьарисине. Гьатта шолай ожакъда да, семьяда да, янгыз сапар тюгюл, ата-бала, яшлар бар ерде де, шонда къарап, ожакъда биревню айтгъанын этип юрюме герек. Масала, ата бар буса, масала, ата оьзюню гьакъылы булан, бар заты булан, арив бажарывлугъу да бар буса, гьар бир ишде, шу ерде бола атабыз айтгъан зат бола шу ожакъда деп. Бир-бирде бола аталар бек уллу болгъан, оьмюрге баргъан, гьар затны англамай, гьар затны бажармай, кюйюн, гьар затны. О вакъти арада яшланы бирисинден бажарывлусун, гьа, сен айтгъан кюйде юрютебиз, масала, шу ожакъдагъы затны дей. Озокъда, бу англатмай бу ерде улан атадан да абурлу деген затны. Бир заманда да атаны абуру кем болагъан зат тюгюл. Юрютеген ишни арада бирев тапшурма тарыкъ бажарывлусуна. Амма нечакъы бек бажарса да, къатынгишиге сен бек бажарасан, сен юрют деп ожакъны къоймагъа ярамай. Неге ярамай дегенде, огъар гёре Пайхаммарны гьадислери бар, алайгьиссалату вассалам, къатынгиши баш болмасын деп. Нечакъы бажарывлу буса да, билеген затын айтып бола, но сёзню гесеген, ишин юрютеген адам ожакъда буса да, ишде буса да, эргиши болмакъ артыкъдыр ва борчдур деп айта. Къатынгиши баш болмагъа, оьзюню бизнеси болуп, булай баш болмагъан сонг, булай эргишилер бар ерде, общий затда эргиши башчы болма герек. Сапаргъа чыгъа буса да, гьажгъа бара буса да, зияратлагъа бара буса да, артда оьзюню башын тутгъан къатынгиши деп айтмай, нечакъы биле буса да, масала, эргиши болма герек. Гьали гелейик гьадислеге. 959-нчу гьадис. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп Ибну Умар айта, оьзюгер Аллагь рази болсун экисине де. لو أن الناس يعلمون من الوحدة ما أعلم ما سار راكب بليل وحده. Эгер инсанлар билеген буса, дей, янгызлыкъдан гелеген заралланы мен билеген затны деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Гече ёлгъа чыкъмас эди ёлавчу янгыз деген. Янгыз адам ёлгъа чыкъмас эди деген. Равагьу аль-Бухари. Токъташгъан гьадис. Гьали шу гьадисни биз нечик англама герекбиз? Янгыз ёлгъа чыкъмакъ не маънадыр? Гьали ожакъдан мен янгыз ёлгъа чыкъгъан боламанмы? Сапаргъа, масала, я бирге. Эгер автобус булан барамысан, общий 50 адам бирче барамыса, болмайман, янгыз чыкъгъан болмайман. Янгыз чыкъгъан бола, чыкъгъансан, масала, яда янгыз машининг булан чыкъгъансан, айрыча машининг булан, сен къайда сагъа не болса да, бирев де сенден гьайы ёкъ. Къошулгъан ёлдашынг ёкъ, коллективинг ёкъ. Шо янгыз чыкъгъан бола, янгыз чыкъгъан, масала. О дин якъдан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам огъар гюнагь бола, гюнагь болмай деп тюгюл. Шонда къоркъунчлукъ, зарал барлыгъын айта. Янгызлыкъны бир заралы, и айрокъда геченикин айта. Гече болмаса да, булай гюндюз сапар чыкъса да, гече деп айтды чы гьадисде. Гече янгыз адам ёлгъа чыкъмас эди деген. Гече болмаса да, гюндюз чыкъсанг да, узакъ ёл буса, по-любому бир ерде гече бола. Янгыз къалмакъ, янгыз ёл чыкъмакъ яхшы тюгюл деген аман. Ай, инсан себеплени тутма герек, оьзюгъар болгъан чакъы ёлдаш болмакъ, излемеге баргъан сапарында. Гёресиз, бу гьали айрокъда интернетлерден геле. Ёлда бирев газель булан бара, ягъадан тайып, еринде оьле къала еси. Гьеч огъар къарагъан адам ёкъ, билеген адам ёкъ. Случайно гелип бир адам, бакъ, шу токътагъан нечик экен бу деп оьтюп турагъан адам, къараса, ичинде адам оьлюп табула. Сонг ватсапдан, группалардан йибере, огъар шулай газель бар, палан номер булан, палан региондан деп ахтара. Шо не затны заралыдыр шо? Янгызлыкъны чы шо. Янгыз адамгъа не болуп да бола, авария болуп къала. Яда буса янгыз адамны гёресен, биревлер къарай машинine, гьа, шу янгыз буса, шону, шогъар охота эте. Тайгъан заманында гьам шогъар бир акъчасын алмагъа, шону машинин алмагъа. Ёлдашлары болса, шогъар гьар ягъындан сакълыкъ бола. Адамлар узакъ, масала, фуралар булан барагъанлар да бола рейсге. Амма ёлдаш тарыкъ тюгюл деп, шофёр алмай, янгыз гете. Шогъар береген акъчаны эконом эте. О да ярай, фуралар булан бара буса да, гьали, шу гьадислерде айтылгъан кюйде, янгыз болмай, эки-уьч фура бирче бара. Бирине бир зат болса, бары да бир-бирине гёз къарата туруп барса, шу янгыз баргъан болмай. Амма янгыз оьз башына гете буса, Тюменге чыгъып, Сибирьге чыгъып, башгъа ерге сапаргъа, шу янгыз гетген бола. Шу себеплени тутмагъан бола. Шу гьадисге гёре, шу янгыз бармай адам, шулай сапаргъа барагъанда, шу эконом этемен деп, шу береген ёлдашына акъчаны эконом этмей, шу ёлдашына да берип, шу Пайхаммар гьадисине мен табиъ болуп, ёлдаш аламан, янгыз бармакъ сёгюлген деп ёлдаш алса, валлагьи, биллагьи, Аллагьу Таала шу адамгъа шу ёлуну баракатын бережек. Неге? Пайхаммар гьадисине гёре къаст этди адам янгыз юрюмекден сакъланып. Нечик де яшав гёрген адам биле, янгыз, масала, пример гелтирсек де биз, сапарда янгызлыкъдан болагъан нечакъы зараллар бар экенин. Дин якъдан да, дюнья якъдан да. Дюнья якъдан да, дин якъдан да. А дюнья ягъын эсгердик. Дин якъдан да, масала, адам янгыз болса, шайтан, масала, Ильяс да булан, Камил де булан чыкъсанг, Мугьаммат да бар буса, масала, сапарда. Яни, къатынгишилер, арив къатынгишилер болса да, я, ёлдашлар да бар чы. Шону алдында эжизат этемен дагъы деген зат булан, адам дини булан да сакълана. Неге? Бирче жамаат булан адам да сакъланмагъа, шайтангъа къаршы душманларынг бола къарайгъан. Янгыз ерде адамны шайтан бек алдатма къарай. О саялы чы гьадислерде къатынгиши янгыз къалса, эргиши булан деген зат. О янгыз къалмагъа шо себеп бола, янгыз гетсенг. А ёлдашларынг болса, янгыз къалмакълыгъынг болмай, Янгыз къалмакълыгъынг болмаса, шайтанны сагъа онча гючю чатмай. Неге янгыз къалгъанда гючю чата? О гьадисде де айтып тура. Эр гиши къатын гиши булан янгыз ерде къалса, нечик ёл тапса да, шайтан шолагъа адашдырмагъа 100-ден 85% уже ёл тапмагъа бола. Неге Пайхаммарны гьадиси бар: эки адам айрыча къалмас, уьчюнчюсю шайтан болуп тюгюл эсе деген. Къатын гиши булан. Дагъы да гьадисде, масала, гьали бу сапаргъа эр гиши чыкъмакъда гёрдюм. Гьали сиз барыгъыз да биледигиз, янгыз къатын гиши сапаргъа чыкъмакъ гьарам, билесиз, гюнагь зат. Бир исключительный моментлер болуп къалмагъан сонг, бар чы, бир чарасыз болуп чыкъма тарыкъ. Масала, Францияда яшап тура эди эр-къатын, эри оьлюп къалды. Онда дагъы адамы ёкъ эди. Онда янгыз къалма кюй де ёкъ. Гелеген магьрам да ёкъ. Билет алып, сапар гюн геле къала. Бир чарасыз болгъан заманда чыгъагъан зат башгъа. Гёрдюгюз, эр гишиге де янгыз чыкъмакъ яхшы тюгюл. Амма къатын гишиге буса янгыз чыкъмакъ гьарамдыр дей. Пайхаммар гьадисине гёре, алайгьиссалату вассалам: «لا يحل لامرأة», къатын гишиге гьалал тюгюлдюр, ай гьарам, Аллагьгъа да, къыямат гюнге де инанагъан, «أن تسافر فوق ثلاث», дей. Ай, сапаргъа чыкъмакъ, уьч гюнлюк ёлгъа, яда буса, нечик буса, сапаргъа, сапар, 80 километр арекге чыкъмакъ, шо гьарамдыр деген. Рамазан Бути рагьимагьуллагь хабарлай туруп айта, бир керен, бу охугъан алимлерден бираз дюньягъа белгили болгъан, шолай бир ерден бир ерге барагъан автобусгъа миндик дей. Дагъы шонда алдагъы скамейкамда бир жагьил къызъяш баягъы билет булан гелип, ерини номеринде олтурду дей. Дагъы сонг бирдагъы бир жагьил яш оьзюню номери булан, о да гелип, муну янына бош ерге о да олтурду. Бир-бирине аралыкъ, къардашлыкъ да, тухумлукъ бир зат да ёкъ, эр-къатын тюгюл, ят адамлар шу номерге гёре олтурду. Гьали мен къарадым дей. Шу гёзлерим булан гёрейим, Пайхаммарны гьадиси, къатын гиши сапаргъа чыкъса, не бола экен деген зат бар чы. Къарадым дей, шу жагьил яш да, бу жагьил къатын, къызъяш да бир-бирине бир сагьатлар сёйлемей олтуруп турду дей. Бир сагьатлар гетген сонг бираз шибир-гибир, шибир-гибир башланды дей, къайда буса. Къарап тураман дей. Шу ахыры Пайхаммар айтгъан зат болмай кюй ёкъ. Янгыз эр гиши, янгыз къызъяш, автобус толгъанда бирче олтургъан яхшы. Арадан заман гетип, булай истирагьат этип, остановкалар бола, токътайгъан ял алмагъа. Шонда тюшдю дей экиси де. Онда тюшгенде къарайман дей, бу къырыйында олтургъаны я кофе ич деп, жентльмен болуп, огъар баягъы бирче кофе ичди дей, бир столда олтуруп. Сонг къайтарып олтурду дей булар. Гетдик дей дагъы да. Сонг бирдагъы шулай остановка болуп, шонда бир ял болагъанда токътады дей адамлар. Гьасили, бу жагьил улан да, жагьил къыз да ёкъ. Автобусгъа бары да минген, булар гелип битмей, къычыра, къавгъа, шофёр, гьали гелип битмейми, толмаймы деп, гечден геч геле. Шонда билдим дей, буланы иши бажарылгъанын. Муну ахыры не болагъанын, сапаргъа янгыз къатын гиши чыкъса да, янгыз эр гиши чыкъса да, шолай затлар болмагъа имканлыкълар кёп бола дей. Аллагьу Таала оьзлени сакълап къоягъанлар тюгюл эсе. Къызъяш да, нечик болгъанда да, къатын гишилер де исси сёзге, арив затгъа къатын гишилер де айрокъда алданып къалагъан зат саялы. Муну Пайхаммарыбыз, яратгъан Есибиз яхшы биле, о саялы герек жагьил къатын гиши, уллу къатын болса, башгъа зат ёкъ, сапаргъа магьрамсыз чыкъмагъа. Гьа, шо къызъяшны къырыйында къардашы болгъан буса, яда буса башгъа уланы болгъан буса, шону булан башгъа ят адамны аралыгъы болмай чы. Озокъда, биз дин тутгъанланы айтабыз. Дин тутмагъанлагъа, динден арек адамлагъа, олагъа нечик не болса да, олагъа башгъа ёкъ. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Янгыз о ягъы тюгюл дагъы, муну билесиз. Къоркъунч ягъы бар, ёлдаш болмаса адамны гьар бир ишлери кёп ягъы бар. Болгъанча сапарда шулай ёлдаш излемек.